Pasó, Capi, cuénteme. No, marica, no es que le jodió la réplica a García, weón. Ahí le solucionamos de una al parcero. ¡Ah! ¡Puta! No le sirve este hijo de puta proveedor. Vea, este le sirve, juegue. Tenga, hágale. Al nene siempre le pasan las cosas. ¿Qué hago? Se llama el pareja réplica vaya, Oye, Nico, lo necesito allá con Z. ¿Listo? Apóyelo. Calocho, hábleme, ¿dónde? Uy, ¿eso qué? ¿Quién tiró la mierda? Vos, pero si ya tiene una granada, avance más. Pero avance más porque no le va a dar, huevón. Avancen, yo cubro esquina. Avance. Curar allá. Apoye. Oye, no me dejen solo a Nico, No me dejen solo a Nico. Santa, no, venga, tírese con fe, tire por donde fe. ¿Por donde se tiró fe? Ok, ahí está Nico, Dígalo. No, ya le he quemado y no me da, huevón. Si llegan, pero no. ¡Oh! Oye, nos tiramos. Ya nos tiraron a los dos, ya acá. Pendiente el muro. Espere. Vivo, espere. Va a mandar una granadita de parte de Jesús, del niño Dios. ¿Dónde lo tiene, Santa? ¿Le tiramos más o qué? Ahí están reunidos. Analicemos esta escena. Estamos tres en línea. El último soy yo. Yo estoy encargado de tirar granadas. Santi, que es el primero, está encargado de cubrir la zona, pero se le escucha que lo cubran, que él va a cargar. Santa, que es el segundo, el que está en la mitad, él debería tomar la posición de cubrirnos a nosotros, pero el weón también quiere tirar granadas. Fue una acción que no se podía, que nos costó la posición. No, Mari. Vos no podía hacer eso, no es que Nico. No, yo también voy a tirar granadas. Vos, no es que Santi estaba sin proveedor. Pero yo no lo escuché, weón. Vos, es que era de ver, yo lo vi desde atrás. Yo aquí estaba sacando la candela. Por eso le dije, Santa, no. Vos, el que tira granada era yo, weón. Yo estaba tirando granada. Y dejando la contesta, que es que no vengo a tirar. Ahorita las tira, weón. Ese día algo cambió dentro del Otso.
Algo se quebró. ¿Vieron vías o qué? ¿Es el respawn? Sí. Oye, el respawn acá. Entonces todos aquí descansando. No, señor, yo acabo de llegar. Una chimba, huevón. No, es que es... Bueno, vamos. Pues marica, tomemos a posición de allá, huevón. Ay, se la pegué. Marica, el de la esquina ya salió. No he podido el de la piedra. Si van a avanzar. Oye, avancen que el de... Está el de la piedra, sigan el de la piedra. Oye, necesitamos otro, muchachos, otro acá. El de la piedra salió. Dale a la derecha, Gifu. Oye, otro. Se le fue otro. La tomamos. Vengan. La tomamos, vengan. Just you and me, I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me hot and bothered. Everything she learned, getting good from her father. Man, you think I learned, but she turns me to a monster. She doesn't take it slow, she's putting on a show. ¿Está grabando? Sí, la suya sí. Está muy clavada. Salió. Bueno, Creo que llegar hasta allá se ve. Sí. Profe. Juliet para tierra y Nuevo. Copiado. Hable. Cuidado con el juego cruzado entre nosotros que estamos por derecha también. Los de la derecha aprovechen y avancen. Que nosotros los tenemos por la izquierda azarados. ¡Ah! Uy, eso como sonó, huevón. Salió. Uy, parce, no me dejen perder esa posición ni por el putas. No, ya está todo abajo. Con la cabeza ahí. ¡Hep! Se le pegó. Sí. ¿Con Franco también? Sí. Más o menos. Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stuff. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And now I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some more jobs just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting there. Forgotten souls, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fall. I'm not bought, I'm sold. My stock box is gold. Hey, knock, she holding shit. Talk to close, I ain't stopping. No, it's hip hop, you know, or is it rock and roll? I'm not dropping tone, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rockin' on. Franco, ¿sí o qué el del fondo? Deme ahí. ¡Oh! ¡Algo!
slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on. Eso no me lo esperaba. Like a weapon, attack with no questions. In my own section, and they still disconnected, cause their mind's been infected, and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progression. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans, can't believe and execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. You can't predict my Métase, métase, métase rápido, muchachos, que nos... I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it, I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. Cause I promise you that I'm just getting started, and I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one who can't be charted. Get the party started, yeah, get the party started. Just let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Don't take this shit too personally, everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me, everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe and find out who you wanna be. Venga para acá. ¿Dónde lo tiene? Papi, ¿en serio? ¡Valiendo! Mis hay sorteros, tomo la posición izquierda para evitar que no nos rodeen y me doy cuenta que los muchachos pueden entrar y sacan al secuestrado. Ahí están retirando a la persona que estaba secuestrada, que era nuestro objetivo, y pues finalizamos partida. Es chistoso, hacemos el amague ahí que estábamos apagando la cámara y siguió grabando. Parceros, nos vemos en el próximo video.